Y e torneo di Tag Team Billiard na memoria di Roland da Costa a tuma lugar fin di siman na Classic Billiard. E Tag Team Tournament a duna esnan cu a perde pa hunga den Loser Round y e ganadornan lo drenta e grupo di ganadornan. Esaki ta un memorial na Roland Acosta. Ke men tur dia su fecha natal nos ta bai traha un tornoe asina aki. Y mane bo mes dia ta un tag team. Ke tag team ta pa pareha. Ke men un ta hinka un bala e otro ta hinka e otro bala. Ke men nos a haya awor aki un team di Boneiru y tres di Kòrsou. Ke men. Di basta un gadó ke inscribiendo, basta team, tag team. Tin basta team, nos tin segun mi 21 tag team ku a inscribí. Nos ta tin mas, pero algun di nan a kai afó pa ya motibonan di trabou keseinan, pero e tòg e ta algo basta grandi. E ta keda un elimination te ora yega final? E ta double elimination, ke men awor aki ta winners ta hungando, despues si bo pèrdè bo ta e loser, bo pèrdè bo ta afó, ke double elimination e ta. Mirando e tag team aki, el a resulta exitoso? Bo sta wak e exitoso si? Claro, e ta hopi exitoso, hopi hungadó bin y mi ta spera cu otro aña por bira mas grandi. Hopi fanatico y cos cu ya bo ta wak hopi, no? Bo ta wak e hopi. Si. Pero nos ta mira cu billar pa bo mes persona bo wak e bon e aña aki? E aña aki ta tur aña hopi bon. Ke men febiar mes a bai hopi bon tur cos, e APT tur cos ke men tin nada di keha, ta hopi bon. Di ta cos di Aaron Frank a bin di Losers Round, Dal Ingemar Briesen y Andy Geerman cu score di seis dos y asina ta haña oportunidad pa e revancha contra Colin Nobrega y Richard Wolff cu a gana nan den e prome round. Den un wega cu ta tin tur hende den Classic Billiards riba pia, Tito Acosta y Aaron Franca ta dal Wolff y Nobrega seis tres pa titula campeon di e promer torneo Tag Team na memoria di Roland Acosta, un pilar di e deporte di billar den añanan setenta y ochenta. Na di tres lugar a keda Ingemar Briesen y Andy Herman, na di cuatro lugar Fauzi Halabi y Javier Augusto di Corsou y na di cinco lugar Marvin Abdul y Janiro Chatlein di Boneiro. Bon pabien na Dito Acosta y Franca cu a gana e torneo di tag team. Ronnie, tag team ta bon, ha? Ami ta tira, despues abo ku mi partner ta tira. Sí, E ta hopi bon, e ta un, bo tin ku tene kuenta ku bo partner kiko su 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 kiko e por mihó. Kiko e por mihó, bo tin ku laga e bala na un bon posishon p'e tur e parti. E ta un tiki otro ku bo hunga so. Bo normal, si, si, si. E ta hopi interesante i asina tambe bo ta krea un otro ambiente. Otro ambiente di tur biaha un hende. E tabata un bunito torneo, si, no tin duda di esei. Hopi great, hopi great, sigur ku si. Bon, danki Kadochi. Danki Kadochi.